Sungkinara YTF di Motha ini sungkinara kaisa nukung suba nai sebeni suba na khaimani wa sini media takuk sama logirman bagai no bele hambai mari ini 5 Januari 2025 ini salmari simo mongia kami adiblo gibsing khobjak Tunenen Krishnapur Assembly ke bo khobjak Ramkrishnapur BC Ward number 2 Srai ni boya singka 9 mas singko tabu bini ketna tabu ragia saradin kabo noko sa krai ama yang lai dongbong nukungo o haini bagai na sing wan chuka te kok sab lekha sini maharaja je to samo dong suno lukuno subadi lukubai tongdi thanchakai tongdi ni aboni buka granje a message bai nasung sini kha thanchak lai sing khabak sakai tinal gon kisisa rangni mari subanai femani tei jotto lukurong koinong jongo sini o Srai besa absa kulei tabu godana kaya 9 mas kajak mungka arian bono hai subana ni hai ka bono bahai gari treatment khaikang kai bo suspa ungnai bahai ke bini godana raknai abo sijak nukjak lukurok no koinong jongo no bo phai nai pidi kisa nai bo no je mantei je chukti khakhlogoi bono subasu khainen bagi ang jotto lukurok no haine hai kaka hambai koimung koijo hambai